Desordem. Kuri uyu wa mbere igenekerezo rya 16 Nyakanga niho umwaka w'ishuri watangura mu gihugu cy'u Burundi. JCTV yagendeye kimwe mu bigo bisanzwe vyakira abanyeshure biga barara ETS Kamenge. Umuyobozi w'ico kigo akaba yabamenyesheje ko batanguye kwakira abanyeshure baje kwiga kuri ico kigo guhera ku munsi w'Imana igenekerezo ya 15, ariko ngo bakaba baciteze kwakira n'abandi banyeshure. Kuva ejo ku munsi w'Imana itariki 15 no twatanguye kwakira abanyeshuri baja mu buraro, aho ejo twashe kwakira abanyeshuri barenga 300. Muri rusangi basa nuko bitavye mugani bake, mwaka wari munsi wa mbere twovuga ko ari bakibashije kuza. Gushikitsa isaha tumutonda n'abandi banyeshuri baguma baza, kandi tumenyereye kubona yuko umunsi wa mbere benshi ntibazira rimwe, mugabo iyo haheze nk'imisi 3 canke abanyeshuri bamaze kugwira. Abigisha nabo bakaba batanguye kwigisha nk'uko tubibwirwa n'umuyobozi w'ico kigo. N'abigisha bitavye akamo k'umushikiranganji w'indero, aho yateye akamo ku itariki 13 z'ukwezi kwa 9 2024, umwaka w'amashuri wa 2024-2025 amashuri azobatanguye. Ico kigo kikaba citeze kwakira abanyeshure barenga 2400. Ku bijanye n'ibikoresho, umuyobozi yamenyesheje yuko atangorane n'imwe bafise kubivyerekeye. Muri rusangi ntabwo nimwe dufise, kuko n'umwaka twateguye neza kandi tubusanzwe tuzi yuko umwaka utanguye ibikoresho byose babikwiye. Akwete sikamye tugira Imana rero turafise bibliothèque, no kuvuga stock yaho dushira ibitabo nkarisha bwenge ku banyeshuri. Kanatsinda nko musanzwe mubizi, ishuri ETS Kamenge ni ishuri rya mbere ry'imyuga ryatangiye kubaho, bisigwa yuko ivyigwa nka vyishi n'ayandi mashuri y'imyuga aza kubitora ku ishuri ETS Kamenge. Ariko naho biruko haracabura abarezi, kuko ico kigo gifise abakukuruke benshi bakukurutse bakaba batarasubirizwa, bigatuma ikigo cikora kubakutsa kivi babafasha kurera abo bana bari mu ico kigo. Abarimu bagiye mu zabukuru ntibarasubirizwa, mugabo twatanze raporo aho tuza kuyitanga cyane duhereye ku baje gwindero muri commune yacu Ntahangwa, abaje gwindero mu gisagara ca Bujumbura, eka mbere no kubushikiranganji b'indero ico kazo barakize. Mu minsi twaravuye na nyakubahwa arongoye indero mu gisagara ca Bujumbura, yaturemesheje avuga yuko mu minsi mikeya bazoduha abakozi basubirira abo bagiye mu zabukuru. Aho none uvuga hari ikibazo honyene, ahandi ho abigisha dusanzwe dufise bari ku kivi kandi ibikorwa bariko bigenza cyane. Ku bijanye n'ikiza cateye c'inkende, barasizeho amazi ku mpande zose kugira ngo abanyeshure n'abarezi baze barakaraba, eka mbere bakaba barashizeho n'abacungera kugira ngo ntihagire urengana atakaravye. Kugira no kwikingira kiya kiza c'ingwara bita Madrisenje, Akwete Kamenge twashe kubyitegura tugeza, twarigiranye inama n'abajejwe gukurikirana ubuzima bw'abanyeshuri ku munsi abo bita bankadrere, turabira hamwe reko bijanye n'isuku caca dushize mu ngiro kubahiriza ajya amategeko nyakwa mushikanganje w'amagara y'abantu yateye akama abarundi bose ko turakurikiza kugira isuku. Ivyo rero nibaza ko nkuko mwabibonye aho mwagiye muraca, mwabonye ahantu henshi hari indobo zitandukanye n'umuti urimwo n'isabune zo gukaraba. Ahantu hose hari indobo rero twahashize umuntu abijejwe, bisobaye ko ata muntu arengana aho hantu atabanje gukaraba. Ngana abanyeshuri ejo nababwiye, ejo mwijoro bashitse nabahaye novuga iyo message, ndababwira nti naho muje ngako mu bigo vy'ishuri mugerageze gushira imbere icyo kijanye n'isuku kugira ngo twikingire kiya kiza c'ingwara. Kandi kiya kiza c'ingwara ntikiraba abanyeshuri, kiraba umurundi wese mu gihe avyifashemo nabi. Turafise amahirwe no kwizera yuko Imana twishize imbere izodufasha kudukingira ico kiza, ariko n'Imana ifasha wifashije twe ku mwanya tubikurikirana, kandi ndazi neza yuko Imana idufashije naze ko tutazogira ingorane, kuko ingufu turakoresha zisa na zango twakoresha cagiye twagwanya ca kiza ca coronavirus, kiyana cyo nyona twakoresha ingufu zasanzwe, kandi Imana tugiye no kuri ETS Kamenge ntangone yabaye. N'ubure turaremye ko kumbure bizogenza cyane, kuko n'abanyeshuri baje kuyiga naho haraba mu mihana y'iwabo ibyo ntibabikurikiza, zubwo nta hashasha bagiye
kuko naho nyine aho bari basanzwe baba mu mihana yawe bavukamwo bari basanzwe bakurikirana ibintu by'isuku. Turamenye ko tangwa n'ikumbure izoba na cyane twambaje umukama Imana idufashe nizo tugize ngorane. Yongeye asaba ababishoboye ko ngo baterera mu bijanye n'imatera kuko bizimaze igihe kirekire akaba hari zishaje zikeneye gusubirizwa. Akwetese Kamenge turafise ikibazo c'imatera ariko si ikibazo c'inkora mutima, kuko haraheze imisi dukoze urubanza rwa yubire kuri ishuri ryari rimaze imyaka 75 riramurira igihugu, aho twaje kuronka imatera zishika 310 kandi zigaziryamika abanyeshuri 320 uko imatera yose iryamako abana babiri. Nibyo turafise imatera zisa nuko zishaje zikeneye gusubirizwa. Ico kibazo turagifise ariko kenshi na kenshi abavyeyi ndabibabwira kandi n'abantu bize Akwetese Kamenge ndakunda kubatera kamo ndababwira nti muze murafasha iri shuri na cyane ko iyo ryabaramuye. Ni muri iyo mvo kumbure kandi turafise n'umwizero mu minsi zabo twashe kuvugana bari mu Birigi aho banyandikiye turavugana bavuga ko bashaka kuraba ikintu bofasha mu bijanye n'imatera. Aho turafise umwizero mu minsi yeze naho nyene yakubaho urongoye indero mu gisagara ca Bujumbura yaduhaye imatera 100 shasha ziyongeye kwizazindi n'izitwe dusanzwe dufise. Kandi no mu minsi yeze twagirana inama n'abarangura imirimo ngaho Akwetese Kamenge turafise umwizero yuko mu minsi vuba bashobora kugira ico baterere kugira ngo turonke imatera ziyongera kuri izo. Hariho n'abavyeyi rero baza ngaha baje ngaha nkababwira ibibazo by'imatera na cyane nafatiye muri aka kamo nyine mukunda kuza murabaza abayobozi burya namwe muradufasha ko kidasanzwe. Kesho tubabwiye tuti murangene mutufasha ishuri hariho nk'abavyeyi bagira neza nk'ejo hari umuvyeyi yazanye imatera zibiri kandi afise umwana umwe avuga ati je nitavye akamo umuyobozi w'ishuri yavuze ko afise ikibazo nishimiye kugura imatera zibiri, imwe umwana wanje azoryama ko n'uwundi iyi nterera ishuri. Ni muri iyo mvo rero noca mfatiraho kugira ngo ntera kamo n'abandi bavyeyi babishoboye barereye ngaha eka mbere n'abaterereye ngaha ko basamwe bumva ko dufise ikibazo c'imatera ari nk'abagira neza bagize ico bafashira ishuri kuje n'imatera bubafashije ishuri kandi babashize mu ngiro akamo ka leta mvyeyi yamivuga na cece tutibagiye nyine ico bahira mu gihugu cacu c'u Burundi aho avuga ati uteye imbere kwiga ukuboko mugenzi wawe nawe ariko kugira hashitse. Ni muri iyo mvo rero novuga ko ubishoboye wese yogica aterera kugira ngo abanyeshuri ba Akwetese Kamenge baze bige borohewe bafise n'uburaro bumeze neza. Naho kubijanye no gufungura bavyiteguriye kare naho ibintu bibandanya bizimba, tumenyesheje ko bitazimbiye abanyeshuri gusa byazimvye kuri buri muntu wese aba muri kino gihugu c'u Burundi. Ako kibazo bijanye no gufungura abanyeshuri Akwetese Kamenge dusa no ko twagiteguye twaciteguriye twisunze turavye no kuntu ibiciro by'ibifungwa bizimvye ariko ntibizimye kubera gufungura abanyeshuri bizimvye ku Barundi bose abenegihugu bose twese dufungura ibyo dusumye naco gituma tutova tutibira abanyeshuri ahubwo biraba umurundi wese ari mu iki gihugu. Twegera aho tugeza rero twarageje gusuma ifungwa nyinshi bazofungura iki gice ca mbere cose kandi turavye turabona ko iki gice tuzokimara atangorane. Muravuze muti nibyo dufise ibice bibiri bya Akwetese Kamenge hariho uburaro novuga bita interna A n'uburaro bita interna B aha bumwe na dukorera ngaha turangura mirimo abana nabo baca barara muri interna B hari pfumusi barabara musi ishuri rya gisumi rya kaminuza rya NS namwe turafise abanyeshuri biga kuri Akwetese Kamenge bakiga bararayo. Mu kubafungura rero tubatekayo naho nyine ibifungwa vyabo ariko mu kubirondera mu kubisuma stock ni imwe iri ngaha muri interna A. Ico twizere turazi neza ko atakazo na kimwe kandi namwe musanzwe mubibona neza ko ibijanye no gufungura muri ibi bihe ntibyoroshe. Ariko Akwetese Kamenge tufise amahigwe twege nk'ibintu bijanye n'imboga keshi irengarenga amashu intore ivyo twirimira nuko gusa muri iki gihe nk'ubunyari mu bihe byo mucimana ntamvura ihari iyo imvura iguye keshi ivyo onye twe dufungura ivyo twirimiye. Turafise iramizero yuko rero iki gice kizohera tangwa n'imwe dufise mu byo gufungurira abanyeshuri.